أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم فادعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين. ألهم أرجل يمشون بها أم لهم أيدي يبطشون بها أم لهم أعين يبصرون بها أم لهم آذان يسمعون بها. قل ادعوا شركاءكم ثم كيدون فلا تنظرون. إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. والذين تدعون من دون الله، والذين تدعون من دون الله، والذين تدعون من دونه لا يستطيعون نصرهم، والذين تدعون من دونه لا يستطيعون نصركم ولا أنفسهم ينصرون. وإن تدعوهم إلى الهدى لا يسمعوا وتراهم ينظرون إليك وهم لا يبصرون. خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه سميع عليم. إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون. وإخوانهم يمدونهم في الغي ثم لا يقصرون. وإذا لم تأتهم بآية قالوا لولا اجتبيتها قل إنما أتبع ما يوحى إلي من ربي هذا بصائر من ربكم وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين. إن الذين عند ربك لا يستكبرون عن عبادته ويسبحونه وله يسجدون. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah. Tengok ayat hok kito baco saat ni, Tuhe sebut, "Wa idza quri'al Qur'an," apabilo dibaco Quran, "fastami'u lahu." Maka hendaklah kita perhati dengan molek. Wa ansitu, dan hendaklah kita perhati. Wa ansitu la'allakum turhamun, supaya kamu dirahmahkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Wa ansitu, insat, insat sakni, serta diamlah dengan sebulat-bulat ingatan untuk mendengarnya. Jadi kita dia dengar, perhati. Deh. Kita duk, kalu kita duk baca, kita gi Mekah, Masjidil Haram, ada Arab-Arab hok jadi syekh. Hok orang ngaji sakni nah. Bila kita baca Quran, ya Allah, tekok ya kadang-kadang. Nah, kerana dia lekat tabiat. Nabi duk ajar dia, perangai duk ajar tok nenek dia dulu, lekat sapa lo ni. Dah Allah, pala dengar. Dah bila sapa ayat sujud sajdah, kita sujud, ya pun sujud. Tu wa ansitu la'allakum turhamun. Hendaklah kamu diamkan diri untuk mendengarnya. La'allakum turhamun, supaya kamu dirahmah oleh Allah. Tuhan rahmah kita. Kita baca Quran. Deh. Ni sebelum subuh tu, sebelum subuh. Molek sebelum subuh tu sejuh. Dak. Sejuh. Ada sebut bahawa Quran ni lebih afdal kita baca waktu malam. Inna nasyi'atal laili hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila. Dia lebih kesal kita baca malam. Belum subuh baca. Belum semaya subuh. Deh. Ha, sebab tu lepas subuh baca pula. Ha, tu. Gi kerja petang kare lepas maghrib baca pula. Sebelum tidur, Nabi baca surah Sajdah dengan Tabarak. Deh. Surah Tabarak ni hiyal mani'ah min adzabil qabr, iaitu boleh menghalangkan daripada azab kubur. Surah Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Baca. Dan kita pula sepatutnya lah, kalau kita cuba boleh gak ngapa ayat-ayat Quran, ngapa surah-surah pandok-pandok wi ingat untuk bekal kita dalam kubur. Untuk bekal kita dalam kubur. Paling kurang baca surah apa berikut. Ada setengah orang tu ngapa surah Tabarak. Ingat surah Tabarakalladzi. Baca Quran hari-hari. La hasada, Nabi kata tak sah deki, illa ala ithnain. Melainkan di atas dua orang. Rajulun atahullahu Qur'anan. Seorang hak Tuhan wi rezeki dia saat ni, iaitu rajin baca Quran, minat baca Quran. Wa rajulun atahullahu malan. Rajulun atahullahu Qur'anan, seorang hak Tuhan wi baca Quran, suka baca Quran. Fayaqumu bihi ana al-laili wa ana an-nahar. Dan dah, ya baca pagi petang. Wa rajulun atahullahu, dan seorang hak Tuhan wi malan, harta. Fayunfiqu minhu ana al-laili wa ana an-nahar. Dia duk sedekah siang malam. Sebab tu muslimin, muslimat yang duk ikuti ni. Dah. Insya-Allah buat amal baca Quran ni supo wak kebun. Kita tak ada nak situ, tapi orang panggil supo wak kebun. Tapi kita kena istiqamah lah. Kena istiqamah. Kena baca sokmo. Saya terada. Deh. Tapi bukan kata setahun. Kalulah kita lah ni duk muda lagi, baru berumur. Baru berumur. Baca sejuh sehari, sejuh sehari, sejuh sehari, 10 tahun lagi. Lepas dah 10 tahun tu, nanti tengok. Tuhan akan buka rezeki segala-gala dan Tuhan akan buka segala kemudahan kepada kita. Kadang-kadang lebih pada wak kebun lagi. Melimpah. Celerek ke panggil, rezeki saat ni melimpah. Banyak. Deh. Tapi kita dak. Kito ambik asbab, ambik sebab sajo. Tapi kito takdok hubung denge musabbibul asbab, tue sebab. Kade-kade buko keda. Buko keda, sakni wak molek. Nah. Tapi kito takdok berhubung musabbibul asbab. Kito buat ตกแต่ง gapo molek. Habih juto-juto, kaba-kaba, apo? Kerano apo? Kerano kito takdok hubung denge, kito ambik teknik caro hok dunio sajo. Kito takdok bergatung denge Tuhe. Mako pado ketiko tu ล้ม puok kito. Tuhe takdok tulung, mugo kito duk bergatung denge lain. Tapi kalaulah kito bergatung denge asbab, ittikhazul asbab, pah tu kito buat amal hok Tuhe suruh, capur duo tu, insya-Allah tak akan rugi samo sekali. Ado demo riwayat kepado sayo, ore ni kade-kade buko keda, keda nasi, keda apo tak kiro lah. Maju. Maju. Dah ore pun banyok gapo. Keda ธรรมดา buruk. Tak molek. Ore kato buleh duit. Mari buko besa molek. Takdok ore doh. Tengok, tengok, tengok tu. Tengok. Duit hok duk taruh semuo tu. Nah, habih denge buat modal semulo sakni. Takdok ore. Ni. Sebab gapo? Sebab kito ambik sebab sajo buat ตกแต่ง kito kato bendo tu menarik. Sebenar rezeki tu, innallaha huwar razzaqu dzul quwwatil matin. Rezeki hok Tuhe. Sebab tu sayo nasihat kepado puok-puok kito semuo. Baco Quran pagi pete, pagi pete. Tapi goni buke pakong nah. Hok pok ai make tu, buke lagu tu, make pak adih lalu agoh tubik keram, buke lagu tu. Nah, keno istiqamah. Tuhe nok supayo kito istiqamah. Innal ladzina yatluna kitaballah. Sesungguhnyo ore hok baco Quran, wa aqamus shalah, dan mendirike solat, wa anfaqu mimma razaqnahum, dan mereko belanjo daripado apo hok kami rezeki sakni tu, sirran wa alaniyatan, dale keadae sirran, tigo syarat: baco, semaye, rajin sedekoh. Ni tigo pitu besa ni. Pitu rezeki hok besa. Luah. Deh. Pertamo baco Quran, innal ladzina yatluna kitaballah wa aqamus shalah. Mendirike solat. Wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur. Pah tu sedekoh, tigo perkaro. Nah, rajin sedekoh sikit tak apo. Ado gapo hok ni 10 kok, hok ni 15 kok, hok ni 100 kok, ikut-ikut sedekoh homo. Liyuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlih. Innahu, nah, ghafurun syakur. Tuhe akan balah, akan tamboh dio. Man amila salihan min dzakarin au untha wa huwa mu'minun. Sapo hok yang beramal soleh, lelaki perempuan, sedang dia beriman kepada Allah, falanuhyiyannahu hayatan thayyibah. Kami akan memberi kehidupan yang senang kepada dia, yang baik. Tengok Tuhe royak, Tuhe jamin siap. Tapi kito tok tahu rahsio ni. Apo kato tok tahu rahsio ni, kito gi caro kito. Duk usaho caro kito lah, letih penat. Tuhe tak buko pitu. Oh, letih, letih, letih gi. Buleh caro kito. Lepah tu katuk pulok pitu tu. Jadi lagu tu. Dan sebab tu keno kembali kepada Allah Subhanahu wa Taala. Insya-Allah kito mari tengok ayat 194 daripado surah Al-A'raf. Allah Subhanahu wa Taala firman, إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم. Sesungguhnya benda yang kamu seru selain Allah, hok kamu duk berdoa selain pada Allah saat ni ke, عباد أمثالكم, adalah makhluk-makhluk seperti kamu juga. Hok duk berdoa kepada dia, hok duk gi wak gapo semua saat ni tu. Deh. Ni orang panggil hujah. Tuhan nak wi mikir lah. Tuhan nak wi mikir. Nak wi kita saat ni tu. Orang hok ado otak ni, orang panggil benda ni ni, bukan kalu คณิตศาสตร์ deh. Matematik atau คณิตศาสตร์ ni, benda hok paling mudah sekali. Logik. Dah mengikut logik dia panggil. Hei, seperti Tuhan sebut. أيشركون ما لا يخلق شيئا وهم يخلقون. Mu duk syirik ko bare hok tak dak buleh wak gapo, pah tu dio tu dibuat. Tokong berhala tu dibuat, dicipta, dibuat. Orang buat ya. Pah tu dio tak leh wak gapo. ولا يستطيعون لهم نصرا ولا أنفسهم ينصرون. Tengok supo tu. Dan tak kuasa pun nak tolong kepada mereka, dan diri dia nak tolong hok dia sendiri pun tak leh. Apa maksud Tuhan sebut kata nak tolong diri dia tak leh? Tengok. Dalam surah yang lain Tuhan sebut, أيها الناس, wahai manusia. ضرب مثل فاستمعوا له. Tuhan wi contoh, diberi contoh. Wahai manusia, maka hendak dengar. Perhati molek. Dengarlah. Ha, Tuhan kata, إن الذين تدعون من دون الله. Sesungguhnya tokong atau berhala hok kamu duk berdoa selain pada Allah, لن يخلقوا ذبابا, tak buleh buat lalat. Deh, nak royak tu tak buleh buat lalat. Lalat tu halus ya. Bukan nak buat langit bumi. Bukan kata nak wi selamat mung. Deh. Ha, kata mung saat ni tu nak beli kereta. Lepas tu pulok mitok wi selamat kereta tu. Nak wi selamat lagu mano, yo tak leh buat lalat pun. Tu makna لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له. Kalu mek tokong semua berhala ni. Deh, berjuta yo dok buat wi pun tak leh buat perkara ni. Lepas tu, وإن يسلبهم الذباب شيئا. Kalu lalat ambik sesuatu hok duk di atas dia, لا يستنقذوه. Tak buleh menyelamat. Lalat seekor ambik bare kecik di atas tokong berhala tu, yo nak ambik kelik tak leh dah. Lepas tu, nah, mung cayo lagu mano ni, orang panggil kias aula, mantik. Nah, mantik, logik, ilmu logik. Hok mudah-mudah Tuhan sebut. Ilmu logik hok mudah-mudah. Ni, ayat ni ni menunjuk bahawa buleh kita dah ambik logik atau ambik ilmu logik. Ilmu mantik ni mai guna kerana Tuhan suruh mikir ke sini ke. Deh. Ha, tak serupa dengan orang setengah-setengah tu duk menentang kata ngaji ilmu kalam, ahlul kalam, duk wak rapuh sedap. Hok ni ahlul kalam, hok ni ahlul bidah. Deh, Imam Syafi'i kata gitu gini. Deh. Ni orang tak ngaji dia tak tahu. Orang panggil ada hok benda logik-logik hok asah-asah. Serupa kias aula. Deh. Serupa lagu ni ni orang panggil benda hok mudah. Sebab tu ulama ketika menghuraikan tentang masalah kewujudan Allah, ada Tuhan ni. Nah, semua tu panggil guna mantik. Neh. Sebab tu orang panggil dalil mana kata ada Tuhan. Ahlus Sunnah wal Jamaah, kitab-kitab, nah, kitab-kitab dia bagi kepada dua. Pertamanya, إن كنت مدعيا فالدليل. Jika kamu dakwa, فالدليل, makna فعليكم بالدليل. Kena cari dalil. Hok ni ni, dalil kata ada Tuhan tu alam dunia ni. Wa in kunta naqilan fas-sihhah. Kalu kamu saat ni nakal, makno dengar ore royak ke, fas-sihhah, maka hendaklah cari kesahihan. Sebab tu ulama bagi dalil kata ada Tuhan ada dua. Pertamanya alam, yang kedua Quran. Semua tu, dua-dua ni, guna dalil luzum belaka. Deh, mantik atau guna logik belaka. Contohnya, kerana boleh kata Quran ni jadi dalil kata ada Tuhan. Sebab ada kalam, kena ada mutakallim. Ada kata-kata, deh, maka kena ada yang berkata-kata. Maknanya kalau ada kecek pe, kena ada orang juga kecek. Kecek mudah-mudah, orang panggil luzum di antara dua tu. Sebab luzum bayin, tak leh nak becek di antara dua tu, ke? Ha, sebab tu, apa kata kita hurai, mana dalil kata ada Tuhan? Ulama ada bagi kepada empat, iaitu in kunta mudda'iyan fad-dalil, kalau akak dakwa mesti ada dalil. Mana? Kalau dakwa kata langit bumi ni, atau dalil dakwa kata ada Tuhan, mana dalil? Dalil langit bumi. Ha, mana cara manhaj atau วิธีการ kata meme bumi jadi dalil ni betul? Ulama wak tubik cara yo panggil dalil burhan butlan ar-rujhan bidun murajjah. So, makna benda saat ni tu gi jadi sendiri, berat gi jadi sendiri, saat ni tak ada yang mencipta tu mustahil. Yang keduanya, dalil, apa orang panggil burhan butlan ad-daur, maknanya dalil batal dur, mustahil dur, makna gili buat di antara benda yang ada. Yang tiganya, burhan butlan at-tasalsul, iaitu mustahil ada benda ni tak ada mula. Dah, tak ada umur, tak ada mula lah, duk berubah-berubah. Semua baru tapi tak ada mula, itu mustahil. Yang keempat, dalil itqan wal badahah. Iaitu dalil apa, dalil itqan wa nizamil alam. Dalil rapi susun ni, ระบบ dan sistem yang ada pada dunia saat ni. Apa kata kita ngaji lah ni, demo panggil ilmu kalam. Panggil kita ahlul kalam. Panggil kita ahlul bid'ah. Allahu Akbar. Dah, tak dak dengar ke? Dah, cara orang hurai, tak dak dengar ke cara orang mengaji logik lagu mana? Kena. Sebab apa? Tara ni kita duk hurai tara ni, ni jadi panggil ahlul bid'ah dah. Sedangkan benda tu benda logik, benda hok jelah. Dah, วิธีการ cara mikir, tengok Tuhan lagi tanya sini. Ni orang panggil, dah. Orang yang, dah, kita dah sebut al-jahil aduwwu nafsih. Orang jahil ni jadi satru tua ain. Sebab ia tak tahu. Orang tak tahu saat ni bukan. Kalau tahu pun orang panggil tidak mendalam. Kalau tak tahu pun tak terima, panggil gi dengan secara degil sahaja. Tak terima atau benda tu tak ada gapo kali. Tengok sini ni. Orang panggil ilmu logik. Tuhan sebut. Dah. Innal ladzina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum. Sesungguhnya orang hok kamu duk berdoa selain Allah tu ibadun, hamba-hamba atau makhluk amsalukum, seumpama kamu juga. Lepas tu mu duk berdoa buat apa? Kalaulah semua tu makhluk juga, dibuat juga, baru doa lagu mana? Ha, sebab tu hok Tuhan sebut sini ni. Banyak sebab tu syirik ni, ya orang panggil syaitan betul ya. Syirik ni syaitan. Ya syaitan hias, wi nampak molek ya. Oh, kita duk tengok dalam klip, ano, kalau klip dalam India berat benar. Deh, India ni sembah lemung. Lepas tu gi duk tunduk kepada lemung. Deh, lepas tu tok wi lemung, tok kaki ambil berkat lemung. Lepas tu ada agama menamo, saya duk nampak. Tok guru dia, tok besar-besar ni tu telanje, jale celoh ke telanje, tak dak pakai apa sekarang tu hok hebat kali. Deh. Ha, maka benda-benda lagu ni lah dah dihiaskan oleh syaitan. Sedangkan sebab tu, ha, syirik ni, nah, dalam Islam ni tak dak mula ke benda lagu tu. Hidup percaya gitu gini tu kalau tak dak. Kerana kita ada Tuhan. Dah, kita ada Tuhan. Bila ada Tuhan, Cukup lah. Neh. Ha, tu. Ni'mal maula. Tuhe sebut, fa aqimus salah wa atuz zakah. Maka hendaklah kamu dirikan solat, wa atuz zakah, hendaklah beri zakat, wa'tasimu billah. Dan hendaklah kamu saat ni berpegang dengan tali Allah. Wa'tasimu billah, pegang dengan Tuhe. Fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Maka Tuhe ni'mal maula. Sebaik-baik hok duk caro kito ni kok Tuhe lah. Wa ni'man nasir, sebaik-baik penulung kito. Kito bergantung dengan Tuhe. Sebab tu ketiko Tuhe sebut, afara'aitum ma tad'una min dunillah, mu nok kato lagu mano? Nah, bare hok kamu duk berdoa selain pado Allah saat ni tu, in aradani Allah, kalu Tuhe nok kepado aku bidurrin, dengan mudarat, hal hunna kashifatu durrihi, adokoh berhalo semuo saat ni tu dapat tolok mudarat saat ni atau buai mudarat saat ni? Au aradani birahmatin, atau Tuhe nok kito dapat rahmat, hal hunna mumsikatu rahmatih, semuo berhalo buleh sekat, tokse wi kito buleh. Qul hasbiyallah, katokanlah kito hasbiyallah, cukup Tuhe doh. Sebab tu dale แก้ปัญหา, dale uka masalah dale Isle saat ni nyo, bilo nok buai bendo-bendo syirik saat ni tu, hok besa sekalinyo, duo perkaro lah. Pertamonyo, iaitu alaihi tawakkaltu, di atah Allah lah, alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Tuhe sebut ke, fa in tawallau, jika mereka berpaling, faqul hasbiyallah, katakanlah, aku ado Tuhe, cukup Tuhe. Alaihi tawakkaltu, di atah Tuhe ni aku bergantung tawakal, wa huwa rabbul arsyil azim, dan Tuhe tue arasy semuo. Jadi caro pertamo tawakal. Yang duonyo kito doa. Kito doa yo lah. Sebab tu, nah, kito berdoa, la yaruddul qada illa du'a. Tidak tolok qada melainkan doa. Kito nok tubik gi mano kito berdoa? Bilo kito berdoa ni takdok keno duk takut nok jadi gitu gini, takdok doh. Deh, banyok ke puok-puok kito ni duk tanyo. Nok beli kereto bilo, nok naik umoh bilo, nok wak gotu bilo, goni bilo, bule ni buleh ke dok, hari tu buleh ke dok, semuo pakak duk tanyo. Ado tafaul dale Isle, cumo kito keno beringak molek. Tafaul. Tafaul saat ni harak-harak. Deh, kerano kito nok ambik berkak lebih kure lah. Doh ado sebut dale hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi la tiyarah. Takdok tiyarah. Tiyarah ni sial. Sial ni takut nok buat hari tu, nok buat hari ni, tu takdok. Nah, wala safara, dan takdok Safar. Takdok Safar. Takdok kato bule Safar, bule gapo. Deh, bule tu, bule ni tak leh. Wala adwa, dan takdok jugo adwa. Kato penyakit saat ni berjakit sendiri tanpo sebab atau tanpo, nah, Tuhe pege terjakit, buleh jakit sendiri. Tu wala adwa. Nabi tu, yu'jibunil fa'lu, aku suko tafaul. Qalu mal fa'lu ya Rasulullah? Mereko tanyo, gapo fa'? Qala kalimatun thayyibah. Kelimoh hok molek. Deh, kelimoh hok molek. Kelimoh molek lagu mano? Buleh dok gisok, tak apo eh. Ha, panggil tafaul. Jadi gapo kito doh dok doh. Tu caro kito tu. Ha. Tafaul, kelimoh molek. Tak apo, berdoa, ha. Deh. Ha, nok kelik doh. Insya-Allah selamat jale. Deh, ore Arab kato ma'assalamah. Tafaul. Doa lah lebih kurenyo lagu tu yo. Kecek hok molek sudoh lah. Supo kito tok namo anok, tok gapo apo, kito tafaul. Neh. Buleh, buke tak leh dok. Deh, supo kito kato, ha, tak apo, ha. Oh, hari gapo nok wak? Hari Sena, misal, hari beranok Nabi, mugo Nabi tubik, tentu hari molek. Deh. Ha, contohnyo lah. Panggil tafaul. Tapi, Gi kato tok leh wak gitu, tok leh wak gini, mako itu dok satu bendo yang takutlah lagu tu tu. Sebab tu, innal ladzina tad'una min dunillahi ibadun amtsalukum. Sesungguhnyo ore-ore hok kamu dok berdoa selain pado Allah tu, ibadun amtsalukum, dio hambo supo kamu, ore hok kamu dok buat jugo. Tapi kito tok reti sebab gapo buleh yo buat-buat semboh. Supo tok kong berhalo ni kito tengok le สารคดี yo buat ke. Yo ambik besi ke, besi jaring-jaring sak ni tu. Pah tu nok wi lekak seming sak ni. Neh, pah tu lek dale yo gongong, bilo gongong sak ni tu, yo buh jebuh Polaroid, jebuh gapo, wi ketak sak ni tu kerano takut nah, seming sak ni tu gi masuk dale banyok jadi penuh tu. Tu caro dio panggil. Pah, kito tengok situ tu. Dok. Jadi, apo ni? Jadi, bilo kito tengok situ sak ni tu, deh, bilo kito tengok, maknonyo buat sendirilah. Bilo buat sendiri kok tok leh. Nah, bilo buat sendiri kok, mako yo tok napok situ. Sebab apo napok situ? Ado ayat Tuhe sebut, khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghisyawah wa lahum adzabun azim. Kerano Tuhe teri doh, yo tok napok. Deh. Fad'uhum falyastajibu lakum. Oleh itu, cubolah menyerunyo supayo bendo-bendo itu dapat memperkenankan permohonan kamu. Kalu gitu kok, berdoalah kepado mereko. Kalu mereko sak ni tu buleh. Nah. Tu falyastajibu lakum. Pah tu pulo yo buleh terimo doa sak ni. In kuntum shadiqin. Kalu betul kamu ore yang benar, tolong minto berdoalah, berdoalah semogo dio sak ni tu, nah, apo ni buleh terimo doa, buleh wi gapo kepado kito. Tu. Ni tengok ore panggil logik tu, logik tu, Tuhe tanyo tu. Logik. Sebab tu logik ni ado ke suruh kito mikir, suruh gapo, mudoh-mudoh yo Tuhe sebut bendo asah. Alahum arjulun yamshuna biha am lahum aydin yabtishuna biha. Adakah benda-benda yang kamu sembah itu mempunyai kaki yang mereka dapat berjalan dengannya? Atau adakah mereka mempunyai tangan yang mereka dapat memegang, menyeksa dengannya? Tengok Tuhe sebut ni ke. Nah. Adakah benda yang kamu sembah, tokong berhala sak ni tu, ado kaki hok buleh jale ko? Tengok. Deh nok oyak, suk terik, lemoh ore panggil. Deh tak dok kuaso sikit habuk. Tapi manusio sak ni tu, innahu kana zaluman jahula. Kerano manusio ni jahil deh. Pah tu tok panda mikir, kade-kade ngaji hok radap. Nah, ngaji apo ni, jadi ศาสตราจารย์, profesor. Nah, ngaji tinggi-tinggi, wak วิจัย banyok mano doh. Masuk hok ระดับโลก, deh masuk magazine atau masuk, nah, apo ni, hata masuk hok ระดับโลก tu. Hata wak วิจัย, wak gapo, tapi pah kato sakut masalah Tuhe, tok panda doh. Tok panda mikir. Deh. Ni. Sebab tu gapo-gapo ni Tuhe suruh mikir ni. Kitabun anzalnahu mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Kitab hok kami turunkan penuh dengan keberkatan supaya liyadabbaru ayatihi, supaya manusia ni, puok kito ni mikir ke? Mikir. Cubo kito tengok dale Qure, dale Qure ni. Allah, deh. Kalu kito baco Qure, supo Tuhe duk kecek ngan kito doh. Supo ngan Tuhe duk kecek ngan kito, duk royak tu, royak ni. Ado mace-mace. Deh. Tu kito tahu cerak. Yakin kato Qure pado Allah Subhanahu wa Taala. Cerak dari Tuhe. Deh, Qure ni. Tengok. Quran kecek molek. Ha, royak hal hukum tak dok sikit habuk bare hok Tuhe sebut dale Quran dok hajat wak bare tak molek, tak dok. Semuo bare molek belako. Pado cukup situ je. Nah, tak dok bare pelik-pelik tak tu kalu tak dok. Semuo tu imma menunjuk di atas kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala. Imma tu kito mikir, deh. Ha, pah tu royak berito tente akhirat esok, deh, azab kubur, azab, pah tu nikmat syurgo, nikmat gapo. Itulah. Sebab tu, alahum arjulun yamshuna biha. Hak ni seperti jugok ni logik belako ni. Deh. Adakah bagi mereka tu kaki-kaki mereka berjalan dengannya? Apa? Ado setengoh demo tak gi duk tanyo ke, ado sahabat ngajar ko, ngaji ko, kalu Tuhe gitu, kalu Tuhe gini, supo kito duk ngaji. Deh. Ha, demo kato tu ahlul kalam. Deh. Ado ko sahabat duk ngaji ko apo semuo? Ha ni. Sahabat ni ore panggil yo duk belajar ngaji Quran gini lah, maso panggil tu, maso masdar atau sumber ilmu daripado dio. Deh, kito lah mari kaya mai gapo ni. Ha, nok kato sahabat sak ni tu ngaji tak ngaji tu, yo panggil tak leh kato mulo kerano dio ni tepak hok kito ambeknyo. Deh, sumber kito mari kupah tubik kato jadi ilmu tu ilmu ni pado dio. Nah, ha, nok setengoh demo kato sahabat ngaji sipat 20 ko? Lah, astagfirullahalazim. Deh. Jadi sipat 20 ni, kito korek ambek daripado pehame-pehame sahabat sak ni lah. Daripado Quran, hadis, pah tu pulo sahabat. Ha, pah tu pulo tabi'in, tabi'it tabi'in, ijma' ulamo gitu. Nah, kerano maso tu tu panggil maso tubiknyo bahe ilmu ke maso tu. Ha, keno pehe situ lah. Sebab tu lah, ore hok duk ambek dalil kato, ha, Nabi apo ni tak, sahabat tak dok ngaji, sahabat tak dok. Tak keno kecek lagu tu, kerano maso sahabat ni ialah maso, deh, maso bahe, tubik bahe ilmu sak ni masadir. Jadi masdar, jadi sumber. Mako kito kaji pado dio lah. Ha, situ. Sebab tu, alahum arjulun yamshuna biha. Adakah bagi mereka itu kaki-kaki hok mereka berjalan dengannya? Ni tok kung berhalo ni buleh jale ko? Tengok Tuhe tanyo. Am lahum aidi yabtishuna biha? Atau tange hok buleh pege menyekso, mengamuk buleh ko? Sebab tu, am lahum a'yunun yubsiruna biha? Atau adakah mereka punya mato yang mereka dapat melihat dengannya? Sebab tu, deh, ado setengoh tu, demo kato sebab gapo buleh kito keno ngaji? Adakah sipat ma'ani, sipat Tuhe ado tujuh yo ko? Deh. Ha, ado setengoh demo tu tuduh pulo. Dio kato puak Asy'ariyah ni Tuhe yo ado tujuh sipat itu, itu kazib. Deh, itu ngaruk sajo tu, kecek panggil nok sedak mulut rapuh. Deh, mano pulo? Semuo sak ni tu ulama kato bilo sebut sipat Tuhe, amat banyok. Sipat Tuhe tu amat banyok, sipat, segalo sipat kesempurnae tu ialah sipat Allah Subhanahu wa Taala. Hok tujuh sipat ni sebab gapo buleh tujuh sipat? Kerano tujuh sipat ni ore panggil satu hok ado pado kito, pado namo. Hok kito tu ado tujuh sipat pado kito, namo tu. Pah tu ore ni tak tanyo bare tak dok dio. Dio tanyo bare hok ado dio yo. Sebab tu kito ngaji tujuh sipat dasar kepado bendo-bendo tu ado kito jadi asas. Neh. Ha, pah tu pulo yang keduo untuk kito nok bezoke di antaro sipat hok kito hok ado pado namo sahajo denge sipat hok hakiki, hok yang hakikat, hok yang ado pado Allah Subhanahu wa Taala. Yang ketigonyo, nah, tujuh sipat ni kebanyakenyo sipat-sipat hok lagi-lagi dok do. Hok kito pehe daripado, nah, sipat-sipat dale Asmaul Husna contohnyo atau lain-lain lagi. Nah, mako semuo sak ni terkandung kebanyakenyo di bawah tujuh sipat. Daripado asal pah tu tujuh sipat ni kito nok tahu selalu. Banyok ke ore tok tanyo sipat lain. Ore tanyo hok tujuh ni, oleh ke Tuhe kuaso ke dok, Tuhe tidur ke dok, Doh tu Tuhe saat ni tak ado ilmu ke dok? Dok tanyo bendo-bendo ni. Sebab tu ketiko doh ore kafir Quraisy tanyo Nabi, Tuhe, gapo Tuhe ni? Mako Tuhe ni sapo, lagu mano? Mako turun mudoh yo ke? Qul huwallahu ahad. Katokelah ia Allah Ahad. Satu. Mulo-mulo tubik Tuhe so, so yo, Ahad. Tak dok supo nge sapo-sapo. Tu hok mulo-mulo. Allahus Samad, Tuhe ditumpuk oleh segalo makhluk. Lam yalid, Tuhe tak beranok. Walam yulad, tidok diperanokkan. Walam yakul lahu kufuwan ahad, dan tidok ado yang setaro, yang sekutu, yang setaro denge Allah Subhanahu wa Taala. Setaro tu yo bilo Tuhe sebut. Dan Tuhe sebut, dan tujuh ni jugo ado hok sebut dale Quran belako tujuh ni. Sifat kudrat contohnyo, innallaha ala kulli syai'in qadir. Nah. Dan sifat iradat, fa'alun lima yurid. Innama amruhu idza arada syai'an an yaqula lahu kun fayakun. Dan sifat ilmu, innallaha alimun khabir. Nah, innallaha bikulli syai'in alima. Mako semuo tu nunjuk Tuhe tu tahu. Sifat hayat. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Sifat hayat. Sifat gapo lagi? Sifat kalam, wa kallamallahu Musa taklima. Nah, sifat sama'. Innahu huwas sami'ul basir. Mako semuo tu ayat, semuo sebut dale Quran belako doh. Nah, sebab tu dan Tuhe wak mari. Nah, bendo-bendo ni nok wi kito saat ni ore panggil deh, mengkaji, tengok, mikir tengok lah. Am lahum adhanun yasma'una biha, atau ado bagi mereko itu telingo-telingo yang mereko dapat mendengar denganyo. Qul ud'u syuraka'akum thumma kiduni fala tunzirun. Thumma kidun, thumma, apo ni, qul ud'u syuraka'akum. Katokelah, wahai Muhammad, panggillah bendo-bendo yang kamu jadikan sekutu Allah itu, syuraka'akum. Kemudie kamu semuo jalankanlah tipu dayo terhadapku. Serto jangan pulo kamu bertangguh lagi. Ha, kalu nok buat, buat lalulah. Tipulah kalu buleh gak. Ha, ni. Sebab tu, ayat ni, iaitu Tuhe, yo kato, wa hadha min naw'it tahaddi lil musyrikin al abidin lil awthan. Dan ini ni, deh, cabare, makno ท้าทาย lah, cabar kepado ore musyrikin al abidin, duk semboh lil awthan. Yaqulu ta'ala, innal ladzina tad'una min dunillahi ibadun amthalukum. Mulo-mulo ni Tuhe kato semuo tu, nah, hok yang kamu duk berdoa selain pado Allah tu, makhluk supo nge kamu. Makno la farqa bainakum wa bainahum. Tak ado bezo di antaro kamu dan di antaro mereko. Fa kullukum abidullah mamlukun. Semuo kamu tu hambo Tuhe hok dimilik. Fa in kuntum kama taz'umun shadiqin fi annaha tastahiq minal ibadah syai'an, tustahiq minal ibadah atau tastahiq minal ibadati syai'an fad'uhum. Kalaulah kamu saat ni seko dan percayo bahawo dio berhok beribadat, fad'uhum falyastajibu lakum, mako hendoklah berdoa, mako hendoklah terimonyo untuk kamu. Fa in istajabu lakum wa hasalu matlubakum. Kalu tokong berhalo tu terimo dan buleh bare hok kamu duk mitok, nah, buatlah. Wa illa, nah, kalu tidok, tabayyana annakum kadzibun fi hadhihi da'wa. Kalu tidok, tentu kamu bohong pado dakwa ni, muftaruna 'ala Allah. Duk dusto di atah Allah, a'zamal firyah. Wa hadha la yahtaj ila tabyin, dio kato. Sebab tu, maknonyo, dan ado Tuhe sebut ke dale tafsir Al-Baghawi, alahum arjulun yamshuna biha am lahum aydin yabtishuna biha. Dah. Am lahum a'yunun yubsiruna biha, adakah bagi mereka itu kaki berjalan dengannya, atau tangan hok boleh mengawak dengannya, atau mata boleh lihat, atau telinga boleh dengar? Arada anna qudratal makhluqin takunu bihadhihil jawarih wal alat. Tuhan nak royak kata kuasa makhluk, ke mampu makhluk sakninyo adalah dengan anggota dia ada alat. Walaisat lil asnam hadhil alat. Nak royak kata, kita ni ada mata, ada hidung, ada mulut, ada apa. Lepas tu pulok tokong berhala ni tak dak. Deh. Ha, sebab tu fa antum wa antum mufaddaluna 'alaiha. Maka kamu sakni tu, kamu dilebihkan, lebih baik di atasnya bil arjulil masyiyati, dengan kaki-kaki hok buleh berjalan kamu. Wal aidil batisyah, dan tangan hok buleh gerak, buleh buat go tu go ni. Wal a'yunil basirah, dan mata hok nampak, wal adhanis sami'ah, dan telinga-telinga hok dengar. Lepas tu kalu kita lebih gak, fa kaifa ta'buduna man antum afdal wa aqdaru minhum? Maka bagaimana mu nak sembah mereka hok kamu lebih baik daripadanya dan kamu lebih kuasa, lebih kuasa. Apa mu nak sembah ke mana kita lebih kuasa lagi? Ha, tu. Pelik molek orang panggil. Deh. Ni orang panggil cara untuk Tuhan nak supaya kita saat ni tu mikirlah ni. Deh, cara nak mengalahkan. Deh. Ha, sebab tu setiap kali bila orang kafir dengar benda ni, ya wak ya mikir start, lepas tu ya kelik pada kaum ya saat ni, ya tak percaya. Kadang-kadang ya mikir kata benda ni kalu ya gi buat gak deh, maka kaum dia tu, orang-orang dia saat ni tu deh, jadi menete dia kelik lah kalu hok dia jadi besar-besar semua saat ni tu. Inna waliyyallahu alladhi nazzalal kitab wa huwa yatawallas salihin. Sesungguhnya pemeliharaku, penolongku, orang caraku, orang jagaku ialah Allah yang telah menurunkan kitab, iaitu Quran, dan Dialah jiwa yang menolong dan melihara orang-orang yang berbuat kebaikan. Apa maksud ayat ni? Ni ayat dah. Ayat ni, iaitu adalah surah Al-A'raf ayat 196 ni. Sesungguhnya waliku, waliyallah, waliku tu ialah Allah. Wali ni asal makna ผู้ปกครอง kan, sebab kita orang nikah ni. Dah orang tino nak nikah nak ada wali, wali ni pok dia. Orang cara ke dia lah. Ada gapo orang tu nak cara. Pok dia tak ada pok dia, tok che dia, ayah pada ayah dia saat ni. Kalau tok che dia tak ada tok nye dia, ayah pada ayah dia saat ni. Kalau tak ada gak, maka abe dia hok jate atau adik jate biasa gak. Orang mari duk jumpa adik jate lah atau abe jate. Kalau ada deh nak menikah, nak gapo, kena tanya remo ni dulu, muka adik-beradik dia. Hok jate panggil wali ke tu. Ha, tu panggil aulia, wali. Wali ni orang cara kita lah. Ada gapo dia lah. Ha, panggil wali. Maka wali aku ni, deh, Tuhan suruh Nabi royak kepada orang-orang kafir Quraisy ni kata wali aku ni ialah Allah. Deh, sebab tu orang, istilah panggil ada al-wala al-bara. Al-wala ni maknanya kita kena wala kepada Allah. Wala kepada Allah ni kita jadikan Allah tu wali kita. Orang juru cara ke kita lah. Juru, nah, atau penolong kita. Ada hak apa Tuhan lah. Maka orang panggil wala lagu tu. Nah. Dan al-bara ni maknanya kita melepaskan diri kita, melucutkan diri kita daripada orang kafir, kafir syirik, musyrikin. Kafir ni tak leh kita wala pada dia ke. Makna wala saat ni kita jadikan dia sebagai wali, sebagai orang jurucara kita, tak leh. Kerana dia tak ada niat molek kita. Lagu tu, sebab tu lah Islam ni ada wali, ada wala dengan al-bara. Nah, ada al-wala dengan al-bara. Kadang-kadang dah, orang tak ada wali ni makna orang tak kira dengan kita lah. Orang panggil tak ada, orang tak ada buat kira dengan kita, panggil Dio tak dok walak ke kito. Kalu ado gapo, yo gi duk kecek ngan kape ngan gapo tu, mako tu panggil tak dok walak ke kito. Dio jadi walak kepado ore luar lah. Neh. Ha, sebab tu walak. Neh, kito keno letok kepado Allah Subhanahu Wa Taala. Ha, ore ngaji akidoh ni, dok, yo ado, ha, ore panggil ado, iaitu ado walak dah dan al-bara. Dah ado bab al-wala al-bara. Sebab tu waliyaku ialah Allah alladzi nazzalal kitab, hok yang menurunkan kitab, hok yang menurunkan Quran. Sebab tu, ha, kito ni dah keno walak kepado Allah Subhanahu Wa Taala. Dan wa huwa yatawallas salihin. Apo maksud sini? Dah. Maknonyo, inna waliyallah, sesungguh wali Allah. Dale tafsir sebut, alladzi yatawalla hifzi wa nasri. Hok yang akan caro tente masalah nok jago aku dan tulung aku. Huwallazi nazzala alayyal Qur'an. Ialah Tuhe hok turun ke atah Quran bil haq, dengan isi kandunge yang benar semuo, wa yatawallas salihin, dan Tuhe akan jago ore soleh min ibadihi, daripado hambo-hambonyo, wa yansuruhum, dan tulung mereko itu ala a'daihim, di atah seteru mereko, wala yakhzuluhum, dan Tuhe tak biarkan mereko. Deh, supo ngan ore Palestin lah ni kok. Kito pegi kato Tuhe. Tuhe caro lah. Nah, insya-Allah tu, cumo ore panggil keno pehe, ore Palestin dio pehe, ore Gaza ni, ore Palestin dio pehe kato tak apolah. Tuhe telah menentukan, Tuhe telah takhsis, dan Tuhe telah menentukan bahawo kito keno tanggung bare ni, dio kato. Tuhe telah tulih kepado puok kito kato, dah kito ni, dah keno duk belawe ngan Yahudi, ore Yahudi duk menghinokan kito buat. Jadi kito terimo nasib ni lah. Mugo qada lagu tu. Dah qada wal qadar, panggil al-qada wal qadar. Ha, dah. Sebab tu, tu mano? Dan ado sebut dale tafsir Sa'di, inna waliyallahu alladzi nazzalal kitab wa huwa yatawallas salihin. Maknonyo, inna waliyallah, sungguhnyo wali aku ialah Allah, alladzi yatawallani, hok yang caro aku. Neh. Ha, dan hok yang menulung aku, fayajlibu li al-manafi'a, dio bawok kepado aku manfaat, wa yadfa'u annil madar, dio tolok daripado aku bendo-bendo hok jadi mudarat. Neh. Sebab gapo? Iaitu wali aku ni alladzi nazzalal kitab, hok yang turunkan kitab, alladzi fihil huda wasyifa wan nur. Kitab hok yang ado padonyo petunjuk dan jadi ubat, sembuhkan hati kito daripado bendo tak molek, wan nur, dan jadi cahyo. Wa huwa yatawallas salihin, dan Tuhe saat ni tu yatawallas salihin, Tuhe caro ore soleh, alladzina saluhat niyatuhum, iaitu ore-ore hok molek niat mereko itu. Wa a'maluhum, tu ore soleh tu ore hok molek, hok juruh, hok molek amal mereko itu, wa aqwaluhum, dan kato-kato mereko itu. Neh, kama qala ta'ala, Allahu waliyul ladzina amanu. Tuhe ni wali kepado ore berime, yukhrijuhum minadz zulumati ilan nur. Tuhe mengeluarkan mereko itu daripado gelap kepado cahyo. Sebab tu, nah, Abdullah bin Abbas sebut sini, wa huwa yatawallas salihin, qala Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Abdullah bin Abbas kato, yuridul ladzina la ya'diluna billahi syai'an. Tuhe sebut ore soleh sini yo, iaitu ore hok tidok, nah, tidok bandingkan dengan Allah ke sesuatu. Tidok syirik dengan Allah lah. Fallah yatawallahum, mako Tuhe caro mereko binasrih, dengan tulung mereko, fala yadurruhum adawatu man adahum. Mako tak mudarat oleh, nah, apo ni, karuk mereko yang seteru kepado mereko itu. Nah, sebab tu, nah, jadi ore soleh, ore soleh ni Tuhe akan caro kepado kito. Apo pulo? Ha, assalamualaikum. Assalamualaikum salam, ni Cik lamo ni. Apo doh, apo Cik? Nok royak bo hari Selaso ni cukup 4 bule lah nok royak bo selesai tu. Tak apo, dok ngaja ni Cik, tak apo kito tu lagi. Apo dok ngaja lah. Deh. Sebab tu, Tuhe sebutnyo wali aku ialah Allah nazzalal kitab. Hok yang turun kitab, wa tawalla salihin. Apo makno ayat hasbi? Allahu hasbi. Tuhe tu lah cukup aku denge Tuhe, wa kafi, Tuhe lah hok kafi mencukupi pado aku, wa huwa nasiri, dan Tuhe lah tulung aku. Deh, dan kito nok sebut sininyo bahawo deh, kalu kito tu nok wi Tuhe caro anok kito, cucu kito, maso depe ke apo semuo ke, mako kito keno berjuruh. Salihin, salihin tu makno ore berjuruh. Ore soleh ni ore berjuruh. Nah, wa huwa tawalla salihin. Iaitu ore hok soleh. Ore hok berjuruh lah. Mako kito nok wi Tuhe deh tulung kito, caro kito ni kito keno berjuruh hati. Apo pulo? Ha, Tok Ime. Assalamualaikum. Salam ha. Tak ado rumoh ni? Ha, ha. Ni nok kecek sikit ni. Nok mari nah? Dah, dah. Duk ngaja Tok Ime, nanti tu lagi deh. Ha, duk ngaja. Ha, duk ngaja. Ngaja, tu lagi. Jadi, Tuhe sebutnyo, ore salihin, ore molek. Ore molek ni, deh Tuhe caro dio. Tuhe caro anok dio, caro cucu dio, caro adik-beradik dio. Dio gini. Sebab tu, nah, kalu kito tu molek sungguh, molek sungguh lah. Kalu kito tu molek sungguh, insya-Allah Tuhe akan jago kito. Jago anok kito, jago cucu kito. Deh. Ha, tu. Yo keturune, neh. Nok wi, contohnyo lah kito nok royak tu, misalnyo, kalu kito nok wi anok kito rajin semaye ke. Kito sendiri keno rajin semaye ke. Kito keno rajin semaye, keno rajin wak molek lah. Kalu kito nok wi anok kito kayo, kito rajin sedekoh. Kalu kito nok wi anok kito rajin baco Quran, kito keno rajin baco Quran. Kito nok wi anok kito rajin ngaji, kito keno ngaji. Jadi kalulah kito duk buat bendo hok molek sakni tu, kito duk buat belako, mako Tuhe akan jago anok kito bawoh nu. Kito doh tengok deh, misalnyo keturune puok nabi-nabi ni, deh, rasul-rasul nabi-nabi ni, daripado Nabi Adam alaihissalam sapa ke Nabi kito ni, turun itu lah. Jalur turun hok berjuruh sajo. Hok berjuruh bih. Ambik Nabi Adam, turun Nabi Idris, turun Nabi hok selepah pado tu suk Nabi Nuh, turun mari. Hok kato turun keturune mari pado Nabi Ibrahim, Nabi Ismail, Nabi Ishak, turun Nabi Yakub, hok sebeloh lagi ni turun. Lepah tu, suk pado Nabi kito ni tali-tali mari juruh bih. Mari juruh bih. Deh. Ha, tu. Kerano gapo? Kerano Tuhe jago. Wa tawalla salihin. Sebab hok dulu ni berjuruh, turun mari keturune ado berjuruh jugo. Ado berjuruh jugo. Ha, sebab tu kito ni nok royak, kalulah kito ni Tuhe duk wi. Nah, supo kito duk wi ingat, supo hok demo duk jadi, nah, ayoh-ayoh jadi tok guru, tok po doh, tok leba, tok po sakni. Deh. Kalu kito gi duk tuka, ore panggil, gi duk tuka. Ha, gi jadi tak supo nge ayoh kito dulu misal. Mako pado ketiko tu Tuhe tuka, Tuhe tuka. Dah. Ha, Tuhe tuka ko ore lain pulo. Banyok mano kito duk tengok lah ni. Hok keturune tok guru sakni tak dok jadi tok guru dok. Tak dok jadi tok guru. Duk jadi ผอ., duk jadi ผู้จัดการ. Deh. Jadi tak tubik rupo tok guru. Nok jadi tak dok gapo tapi tak tubik rupo tok guru kerano kito tinggal. Pah anok kito ko kesok lagi, yo ko kesok, ko kesok. Deh. Ha, sebab tu, kalulah kito sakni tu nok wi Tuhe jago sapa ke anok cucu kito, kito keno jadi ore berjuruh sakni. Bilo kito jadi ore berjuruh, mako Tuhe wak wi anok kito jadi berjuruh jugo. Kade-kade nok oyak. Deh, kade-kade kito ni. Deh. Kito ni kade-kade tak de, supo sayo tak de, anok-anok tak de nok ngaja, tak de nok ngaja. Kan dok gi kok tu kok ni, bah dok ngaja situ sini kade-kade. Tapi kito kade-kade kito pelik jugo. Doh buke kito, kito dok tengok, koh maso gitu tu. Koh maso dok ngaji gitu. Sayo buke ngaji, tak dok ngaji mano. Buke kato dok royak, nok royak tu molek dok, tapi koh maso dok ngaji gitu, dok ingak. Mulo babo ni, tak dok kato apo sekaro. Dan kito pun tahu kato iyo tu dok sibuk, ore mari hari, hari, hari. Yo tok guru dulu tak supo ore la ni, bang. Yo duduk rumoh tu, ore dok mari pagi pete setang pre mari, setang ore kapung, ore kapung ado gapo, yo pak babo belako. Yo tak supo kito la ni. Yo tak de nok ngaja Quran, kito pun ngaja gitu-gitu yo. Lepah tu kito gi ngaji, yo tak biaso murih. Tak biaso murih nok gi tok segi ikut. Tak dok kato apo, buleh jadi yo tak de ke gapo, kito pun tak tahu. Deh. Kito pun tak tahu. Lepah tu kito yakin lah kato dio dok berdoa sokmo lah ke kito. Gi ngaji pondok buke rajin. Tak dok rajin mano ni. Deh, tak dok rajin, tak dok, tak dok. Tapi supo kato Tuhe tu jago jugo. Deh, denge sebab dio sakni tu dok doa, dok gapo, dok buat lah, kato yo ore soleh lah mugo kok. Dok, ha, kalu tak kato yo soleh, sapo tak soleh deh. Lepah tu, dok jago gapo, jadi kito pun supo tu Tuhe yo dok plan wi kito. Dok jadi gi ngaji situ, ngaji sini, dale keadae tak dok rajin ke mano sakni, gi jadi kok molek, molek, molek. Jadi alhamdulillah lah, caro kito taro ni tu pun okey lah kito kato. Yo peje mato rapak lah, kato anok ni ore panggil kalu buleh ngaji. Deh, ha, cuk pi ปริญญาตรี, cuk pi apo ke, berjayo lah tu mok pok tu. Deh, ha, berjayo lah. Tak kiro lah ngaji gapo pun, makno kato kito ni aja anok kito tu kacau dok belo cari duit sakni tu, berjayo lah. Deh, ha, setaro tu tu. Maknonyo, kito dok tengok, yo pun tak de nok caro apo li. Tapi kito yakin tu Tuhe caro. Tuhe caro. Dan supo tu jugo, kito tengok anok kito pun supo tu jugo. Kito pun tak dok tu mano jugo, tak de. Deh, tak de. Sayo dulu, sayo dok serabut. Serabut apo? Serabut sayo ni dok gi mengaja situ sini. Jadi anok sayo tak de sayo nok ngaja. Sayo tak de nok ngaja, nok ngaja anok sayo ngaji Quran ni tak de. Pakoh gitu, pakak dok kijo, pakak dok belako, hok mama pun kito tak gi kijo jugo, kelik mari tak de kau tu. Kito ado pelik anok kito. Anok hok jate hok tuo. Neh. Jadi dok ngaji Quran, tok ana, tok ana, tok ana. Ado satu hari kito dok ngaja Quran ni. Dah. Supo nga balik tangi. Wallahu a'lam lah, kito beraso lagu tu. Wallahu a'lam, sungguh-sungguh wallahu a'lam. Tipo-tipo kito suruh yo baco Quran, teruh panda. Baco berok, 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 gilo kato budok ni. Dah pelik, pah kito dok tanyo dio, "Hei, ngaji lagu mano? Keno buleh panda doh hari ni ni?" Terkejut kito. Dio kato, "Bo, mak dok perhati," kato, "perhati bo dok baco tu. Dok baco tu, perhati, perhati, yo kit, kato goni baco lagu tu. Jadi buleh baco." Deh. Ha, dan sayo harap berdoa lah anok sayo dok buat syahadah ni. Deh. Ha, syahadah ni, apo ni, yo, 3 juz, 4 juz sehari doh ore panggil. 4 juz sehari sayo tak pehe kok, yo dok oyak. 4 juz sehari tu maknonyo 4 juz keno baco direct ore panggil. Tak dok berhenti. Supo tu, juz 1 misal sapa juz 4. Apo, naik pulok. Naik tu, deh. Keno naik 5 juz sehari, naik 6 juz sehari. Apo, dak, 6 juz sehari, juz sapa 30 juz sehari. Bilo 70 juz sehari tu jadi syahadah tu. Deh. Ha, sayo minto berdoa lah, lah ni tu tak dok kelik dok yo pun. Deh, anok sayo hok habih doh khote itu. Deh, dah hafiz Quran, lepah tu dio lah ni tu. Nah, ha, dok ngapa Quran, ha, dok wak syahadah. Tak dok kelik. Tak dok kelik rumoh tak apo, buat si kelik yo tu. Mak dok nok ngaji nok wi buleh syahadah belum roso ni. Deh, jadi alhamdulillah lah kito pun napok sungguh. Nah, Tak dok kelik dok. Duk pondok, duk ngapa itu. Dan bendo-bendo ni pun kito duk tengok atau kito ni pun tak dok duk kato, oh, koh yo maso budok gitu duk begodai, duk gapo, duk suruh. Tak dok, kito duk kato-kato. Itu sayo banyok lagi kijo pado ni. Deh, male-male tak dok bereti sikit pun. Deh, lepah Covid ni kito bereti sikit kerano kito tak sihat gitu kok. Koh berlaku Covid. Koh belum Covid tu tak dok bereti sikit male. Nok ngaja anok tak dok. Tapi kito berdoa itu, ya Allah, aku carolah anok aku. Deh, carolah. Wa yatawalla sholihin. Kito duk ingat duk baco ayat ni, duk royak. Kato, Tuhe mintoklah, ya Allah, carokanlah anok aku ni, ya Allah. Carolah, aku tak de, ya Allah. Deh, duk gi mengaja demo lain tu, demo atas sepo ore wak umoh tu. Ado-ado ore neca umoh, tak sudoh umoh dio. Duk caro ore lain. Duk caro ore lain. Duk mengaja ore lain, ceramoh gitu sini gapo semuo. Hok tuhe diri tak ado caro. Tapi alhamdulillah, dale keadae kito tak caro sat ni, Tuhe caro. Kerano kito ingat kato, kalulah kito tu molek, insya-Allah Tuhe akan caro anok kito, cucu kito. Tuhe akan caro. Nah. Ha, tu. Ha, ni, alhamdulillah lah, duk wak syahadah. Duk mengapa hari-hari. Deh. Ha. Jadi kito tu raso sebab bele-bele ore panggil. Nah, kalulah nok royak lagu mano tak tahulah. Bilo dio buleh syahadah ni, kito pun tak tahu nok royak lah. Raso perasae sat ni tu. Deh. Ha, anok demo lain tu tak dok gapo, hok demo berjayo doh, tapi anok kito tak dok lagi, hok tu hok besarnyo. Pah kito duk ingat atas anok hok tuo nok wi ngaji agamo. Deh, kerano lah-lah mano pun nok wi caro adik-adik gapo semuo, duk tahu doh. Kalu hok besar tak dok agamo, yo tak caro adik-beradik. Kalu kayo-kayo sore dio, yo tak tulung adik-beradik dio. Tak tulung adik dio, tak tulung gapo. Deh, boh ke, dah duk wak kutik baloh bih ngan adik-adik. Ha, kade-kade. Sebab tu kito duk pikir tu, kata agamo dulu, hak mulo-mulo. Deh, rezeki yo Tuhe carolah ke dio rezeki. Deh. Ha, tu. Setaro tu je lah. Sebab tu, waktu Tuhe sebut, "Inna waliyallahu alladhi nazzalal kitab wa huwa yatawalla sholihin." Sesungguhnyo wali aku ialah Allah yang turunkan kitab. Tuhe turunkan kitab, turunkan Quran. Dan Tuhe jago ore solihin. Kito duk tengok. Tak dok pelik. Zame dulu kito duk tengok deh. Ha, tok guru Quran ke. Kapung ni ado tok guru Quran zame dulu. Ado tok guru Quran. Ngaja Quran rok-rek, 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 ado budok mari penuh. Hei, nok royak. Sapo-sapo hok duk ngaja Quran doh, jange tinggal bendo ni. Biar ke jadi turun-menurun sapa anok cucu lah. Kalu rumoh sapo hok duk di kapung sat ni tu, hok duk jadi rumoh ore ngaja Quran di kapung, jange tinggal bendo ni. Pese ke anok cucu, keno ngaja Quran. Deh, berkak apo ke anok cucu. Sayo duk perhati. Deh, rumoh-rumoh ore duk ngaja Quran sat ni. Nah. Anok yo ke? Kito duk tengok tepi tu ngisap abih lah. Ngisap abih. Anok yo, sore habuk tok ngisap, anok yo semuo ngaji, semuo juruh. Deh, kito duk perhati anok-anok ore ngaja Quran sat ni. Deh. Sebab tu, jange tinggal ngaja Quran. Kalu hok duk ngaja doh tu ngajalah. Tok soh duk mikir ha duit, ha gapo tu seroh Tuhe lah. Deh, tak dok po ha, tak leh betul tu Tuhe wi kok lain. Tok soh duk pose lah bare tu. Deh, Tuhe wi kok lain. Jadi, kito ingat, hok duk ngaja Quran Tuhe jago anok yo. Pah kito duk tengok anok-anok tok guru, ore duk ngaja, anok-anok ustaz, kade-kade anok-anok ustaz, deh. Ustaz pun tok guru jugo, jange kato buke tok guru, ustaz-ustaz tengok tu. Kade anok yo buleh tun situ buleh. Tuhe tulung dio. Sebab yo duk khidmat lamo. Tuhe jago. Dari segi rezeki gapo, tak dok kayo misal. Tapi anok yo buleh tun. Ngaji panda-panda, bijok-bijok. Kerano ore duk ngaja ore. Tuhe caro anok dio. Tuhe caro anok dio. Deh, barokah, ado keberkate dale hidup dio. Ha, anok ustaz, anok-anok demo ni. Deh. Ha, tu. Dan Tuhe wi mugo. Tuhe caro mugo dio ore molek. Ni bendo-bendo lagu ni lah kito keno yakin. Keno yakin. Ha. Insya-Allah. Dah. Ni puok-puok kito semuo ni duk gaduh hak anok belako, hak anok belako, nok wi anok berjayo, nok wi anok mengaji. Allah, mok pok ni, atah dunio ni, kito ni tak dok gapo doh, nok wi anok berjayo ngaji tu je lah. Deh, pah tu berjuruh, duo tu, ngaji ngan berjuruh. Ha, ngaji sajo tak berjuruh kito tak seh. Deh, nok berjuruh tu hok besar lagi, tak mengaji berjuruh tak apo. Nah. Ha, tu. Kalu mengaji tak berjuruh, sabuk perut jugo kito pun. Sebab tu, tapi Tuhe royak doh kato nok tui Tuhe caro ni tu, kito sendiri keno jadi molek, keno jadi berjuruh, baru Tuhe caro ke anok cucu kito. Deh. Ha, tu banyok tu lah. Ha, tu babo insya-Allah akan mengajar seterusnyo. Amin. Doh 38 tahun babo duk mengajar Quran. Sekadar mampu deh, alhamdulillah. Sebab tu sayo yakin anok kepado Jannati, Baiti Jannati ni, deh, anok yo berjuruh semuo tu, sayo yakin. Anok yo molek belako. Sayo raso anok yo tak dok sore pun hok tok molek. Sayo yakin. Sungguh ke dok? Cubo jawab sikit. Deh, Jannati Bait, apo ni? Hasanah Baiti Jannati. Sayo yakin semuo anok dio mengaji. Deh, sayo yakin. Kerano kalu duk ngajar Quran 30 tahun ni tentu Tuhe akan caro. Deh, banyoklah. Sadaqallahul azim. Wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Itu ayat kito duk kecek tadi tu, Tuhe sanggup, Tuhe caro sebenar. Sebab sayo yakin deh. Deh, 0811892568. Deh, lah ado gapo buleh nok tu gapo semuo sani, nok royak gapo buleh lah. Doh banyok share lah puok kito, alhamdulillah. Nah. จริงค่ะ ใช่เลย บาบอ ถ้าเราได้อิสติกอมะห์ อัลกุรอานทุกวัน คือมันเป็นอะไรมีความสบายใจสุด อัลฮัมดุลิลลาห์ Deh. Ha, tu. Kalu ore duk istiqamah Quran tu, doh buleh tu mari tanyo sayo, sayo nok royak. Nok royak, nok wi demo semangat lagi. Kalu istiqamah Quran, nok tanyo apo? Ha, sayo duk istiqamah nyo ni, nyo ni, sayo nok royak. Deh. Ha, tapi buke royak lah ni lah. Keno tak leh depe ni. Deh, kerano kito nok wi demo semangat lebih kure ado. Deh, nok royak. Bacolah Quran setiap hari. Ha, ni 0811892568 lah ni nyo. Banci bawoh tu deh. Banci bawoh tu banci hok plastik tu. Supo duk royak sokmo lah tu lah. Deh, buleh tak dok gi cek lagi tu. Mugo gok hok majlis keno gi cek. Nah. Hayati Nawi, kenapo tak ado mengajar babo, apo ni? Ha, tak pasti tu gapo. Assalamualaikum babo dan sahabat dalam media ni semuo. Alhamdulillah deh. Uje belako ni deh, uje. ใช่แล้ว babo นี่ก็ประสบกับตัวเองเช่นกัน ลูกคนโตต้องเป็นตัวอย่างที่ให้น้องๆ Yo, meme lah. Ha, kak tue deh. Allah. Allahulladzi tawalla shalihin. Yo, bayo babo yo tak, alhamdulillah tu Hasanah Baiti Jannati kato yo alhamdulillah. Meme, meme. Kito yakin bendo ni. Nah. Jadi, inilah puok-puok kito semuo ni, insya-Allah. ขอถามค่ะ ถ้าเราเปิดฟังเขาสอนศาสนาเสียงดังๆ มาก ไม่ถึงข้างบ้านเราบาปไหมคะ ที่เปิดเสียงดัง เพราะข้างบ้านเปิดเพลงเสียงดัง Doh kito buko ngajar derah, ha? Kerano lek tepi rumoh sakni tu buko lagu derah. Deh. Ha, jadi ore panggil kito nok, dan nok supo kato nok balah dio lah deh. Jadi kito ni tak dok raso, kito raso tak dok pedoh mano gak deh, kerano gapo, kerano buat wi ko derah. Jadi hok yang paling molek sekali kito nasihat, kito royak molek lah. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanah Wajadilhum billati hiya ahsan. Deh. Ha, tu jadi kito doa, kito seru dio molek. Pah tu ad-dinun nasihah. Kito nasihat, kito royak molek lah deh. Ha, kalu kito duk tewah gitu, ke takut, ke gitu, gini, mace-mace ore ni. Payoh jugo ore ni deh, payoh jugo. จะถามว่าจารย์ช้อนไทยพุทธสามารถล้างกับสก๊อตช์ไบรท์กับเราด้วยกันได้ไหม Deh. Gelah pingge ore Siye sakni tu adokoh buleh kito basuh sekali kito, keno tengok. Kalu hok dio ni takdok duk make babi, takdok duk make po, mako, nah, basuh gitu ye lah. Kalu make babi, deh, mako tak leh. Ado sebut dale hadis Nabi, nah, iza walaghal kalbu, apabilo jilat lah oleh anying, ina'a ahadikum, deh, bekah pingge makuk tak kiro lah, hok kamu sakni tu, nah, falyaghsilhu sab'a marrat, keno basuh tujuh kali, ihdahunna bitturab, salah satu denge tanoh. Dan dale mazhab Syafi'i ni, babi ni panggil najis mughallazah, kias di atah anying. Mako pado ketiko tu tak buleh kito nok basuh sekali lah. Deh, ha, bilo makene sakni makene hok najis. Deh, mughallazah. Kalu buke najis mughallazah tak po, kito basuh gitu ye lah. Nah, tapi kito keno ingat lah, nok royak tu kito ni tokse make deh bekah-bekah ore kape ke apo, buleh mengelok, mengelok di keda dok nok royak lah. Deh, keda-keda ore Isle sakni tu di Siye masuk. Ha, tapi cubo buleh kito ni ore panggil Siye ke kape ni yo takdok barokah, takdok gapo bekah dio semuo, kito cubo buleh tokse lah. Itulah. คนเปิดเพลง และเราก็ไปเปิดอ่านกุรอานบาปไหม Deh, mu buko lagu, kito buko Qure tak bedoso, takdok bedoso po, kito buko Qure sakni tu, deh, kerano kito tokse denga lagu, kito buko Qure. Deh, mu buko lagu. Deh. Ha, mako bedoso ke dok? Tak bedoso kito buko Qure. Deh, buko Qure wi denga. Tapi rumoh kok kapung-kapung kade-kade yo dekak ke, dekak ni tu, pakak duk gile buko, derah gi mari tu kade-kade, ha, jadi masalah gak, hok ni pakak duk kecek ore tu, kecek ore ni. Lek Isle ni tokse kito ni nizak, baloh, lapih tu tokse lah. Cubo buleh gak kito keno wi sepahame, kecek molek gitu. คิดว่าการโต้ตอบไปมาคงไม่ดีเพื่อนบ้านกัน ยิ่งโต้ตอบจะยิ่งร้อนใจกัน Yo meme betul, sayo pun tak setuju lah. Deh, kito kecek molek. Sebab Tuhe suruh wak molek. Wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a wa bil walidaini ihsana wa bidzil qurba wal yatama wal masakin wal jari dzil qurba wal jaril junub. Jari dzil qurba. Jire dekak, jire po kito keno wak baik. Deh, ado sebut dale hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man kana yu'minu billah wal yaumil akhir," nah, "falyukrim," nah, gapo, "jarah," deh. Ado sebut tente masalah "falyukrim jarah," ado, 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 ado. Dah. "Falyuhsin ila jarih," ado jugo. Ado hadis, "Man kana yu'minu billah wal yaumil akhir falyuhsin ila jarih." Sapo berime kepado Allah dan hari akhirat, hendaklah buat baik kepado jire. "Wa man kana yu'minu billah wal yaumil akhir falyukrim dhaifah." Lepah tu suruh mulioke tetamu. "Wa man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyaqul khairan aw liyasmut." Ha, hadis ni. อ่านกุรอานทุกคืนเลย babo, alhamdulillah. Ni Qure ni tak leh. Sayo duk mikir, duk nok wak lagu mano weh, nok kempen. Ha, duk kato lah majlih Isle ni, nok jalan ni, kito duk pikir lah, lah ni tu satunyo. Nok buak semuo tu tok leh, tapi kito nok wi pehame, ore panggil. Nok wi pehame ko ore, satunyo sayo dok mikirnyo nok wak khutboh untuk nok wi kepado tok ime tok khatib, satunyo masalah kapung takwa panggil. Hok Tuhe sebut, walau anna ahlal qura amanu wattaqau. Deh. Lepah tu pulok masalah kapung takwa ni, deh. Kapung ni keno ado duo. Pertamoe semaye jemaoh, yang keduonyo keno makmum. Ore kapung tu keno rajin baco Qure, siye pete. Deh, kito dok pikir, deh, jale ni nok wi kapung baco Qure, nok wi wilayah Qure. Deh, wilayah Qure. Deh, tapi ore panggil tak apolah, kito wi kito mikir lah, nok berjayo tok berjayo, kerjo Tuhe. Kito tengok gi Brunei. Deh. Brunei ni, nok yo bae negaro zikir, negaro zikir. Deh. Brunei berzikir. Maknonyo, ore dio yo asahke zikrillah, banyok zikir lah. Sebab tu yo wirid, lepah semaye setiap waktu yo zikir, jadi banyok zikir lah. Dan kito nok wi jadi jale kito ni wilayah baco Qure. Nah, maknonyo จังหวัด hok wahi baco Qure, makmum dio baco Qure, nok wak lagu mano. Deh. Buke kato pikir untuk kito nok wi wilayah baco Qure. Deh. Dan sayo dok mikir lah, bendo-bendo ni dok mikir nok wak lagu mano. Nok wi kato ore jale ni, kalu tok leh, buleh 30% tak apo doh, misal 40%, ore baco pagi pete, pagi pete tu. Setiap kapung ado. Deh. Nok wi jadi wilayah baco Qure. Nah, จังหวัด อ่าน Quran. Deh. Besar lah. Jadi kito pikir patah tu lah panggil, tapi bendo hok Tuhe belako. Kito ni nok pikir lagu tu. Nah. Nanti nok wak tubik khutboh, tubik khutboh, khutboh. Nah, nok wi wilayah baco Qure. Nah, maknonyo dasar kitonyo, จังหวัด ni ore rajin baco Qure. Supo negeri Arab ni, ore hok hapa Qure banyok ni di Jazair. Tak apolah tu, ngapa Qure banyok, mo kito budak-budak sekolah tahfiz banyok. Tapi rakyat ni, ore sini ni, wahi baco Qure, pagi pete, pagi pete baco belako. Golek ike, gi kapung tu pun baco, kapung ni pun baco, nok wi jadi lagu tu. Kerano moh kito ni belum lagi sapa satu tahap yang memuaskan. Kerano gapo? Kerano sejik tu Qure sikit, ore mari sejik pakak dok buai, seokok daun, seokok pokok luar tu dok nyetok keting, tak dok ngaji Qure. Tak dok masuk ngaji baco Qure dok. Kok dok tak dok wak amal lagi. Kepu, kepu, kepu. Nah, kito tok seh ke tu. Nok wi kato pakak masuk dok baco Qure, baco gapo. Nah, dan male Jumaat, male Jumaat baco Yasin, male lain pakak baco Qure tak apo. Buleh satu male lagi. Nok wak lagu mano? Nah. Khote Qure keno, male khote Qure keno, pakak baco sikit sore khote supo ore dok baco pak ore mati. Nah. Nok wak dok pikir bendo tu. Tak apo sayo mikir. Nah. Lepah tu seroh Tuhe ore panggil. Kito nok wak tubik นโยบาย majlih apo gitu je lah. Kito dok majlih ni, apo kato demo pilih kito amanoh kito keno buak. Hok Tuhe sebut, "Alladzina in makkannahum fil ardi aqamus salah wa atuz zakah wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkar walillahi aqibatul umur." Ore nok mendirike solat, wi zakat gitu. Ado ore hok Tuhe wi pangkat dan sebagainyo, mako nok wi buleh wak bare lagu ni lah. Mikir bare lagu ni. Sebab tu kito nasihat dari sepenga อบต., sepenga เทศบาล, อบต. ikutlah. Pikirlah demo pikir kok mano pun. Nok wak lah no wi ore kapung tu deh. Contohnyo, wak งบประมาณ seminggu tu, pakak tubik baco Yasin belako male Jumaat, wak bubur, wak gapo. Misal, nok wi hidup bendo-bendo lagu ni. Ore tuo dulu wak doh. Pah kito tamboh lagi untuk khote kan Qure satu male ore kapung, setiap kapung, kapung kito. Tapak baco 60 ore. Wak siap ตาราง mung sapa situ, mung sapa sini. Gi tanyo mung nok baco sapa mano. Mako masuk gitu baco sekaligus. Supo ngan sayo gi di Indonesia tu. Deh, ado tigo นโยบาย. Deh, buleh buak bare ni. Deh, tigo นโยบาย, puok dio ni iaitu infak sebelum belanjo. Pagi-pagi ni peti sedekoh belako, belajar sedekoh budok-budok apo semuo. Duha sebelum kijo, setiap kali nok gi kijo semuo saat ni tu semaye duha dulu, kok apo, kok mano, tak kiro lah. Wi ado tepak semaye, gi semaye dulu duha. Pah tu pulok yang tigo, khatam Quran senantiaso, pah pakak khatam Quran. Deh, seminggu sekali, ko pakak ramai-ramai, sikit sore lah, jadi khatam Quran. Ha, lagu tu. Deh. บาบอก หากบุคคลหนึ่งที่มีที่ดินหลายแปลง อยากทราบว่าเขาจำเป็นต้องขายบางส่วนเพื่อไปทำฮัจญ์และอุมเราะห์หรือไม่ครับ Deh, kalu ado tanoh wajib keno jua untuk gi buat haji deh. Buat haji. Buat haji gi buat umrah sekali lalu lah. Deh, ado harto wajib keno jua deh. Kalu ore menego duit dok do sak ni tok gi, duit dok jadi bare. Apo ni duit dok wak musing sak ni keno taruh, keno wajib ambik duit tu. Deh. Kerano ore panggil istita'ah. Dak, ghairu mubasyirah. Istita'ah, ha, duit tak dok tapi bare ado, mako keno jua. Keno jua. Deh. Ha, jange puok-puok kito wak mudoh-mudoh. Ha, Tuhe sebut, "Walillahi 'alan nasi hajjul bait man istata'a ilaihi sabila." Wajib, wajib wak haji ni sekali. Nah. Ha, ni kito tak ado duit, tak ado duit sokmo ore ni dok beli bare. Ore panggil kayo bare, tak ado kayo duit, masalah. Dan ore banyok ke ni suko, kito pelik gak ore panggil kade-kade ado duit, kito dok beli bare semato. Beli bare, beli bare, tak tahu kato jadi aset habih. Aset ni kan nok jua mulo tak apo, pi beli dok taruh tu jeruk wak gapo. Neh, anok kito yo cari rezeki semulo lah, pah kito keno mati, tok buleh wak gi po dio bare terus ho tu. Neh, letih penat. Pah buleh gapo, tok buleh po. Neh, make pun dok, taruh, taruh alladzi jama'a malan wa 'addadah. Dok hipung dok bile, buleh gapo? Rugi kito lagu tu. Deh, buat kebajike, buat gapo letih, buat kebajike, ambik duit tu buat kebajike, deh. Lain pado kito saro anok, anok bini, mato buat kebajike. Tok soh dok saye kan, keno mati. Deh, dah mati tok leh wak gi pekaro leh. Lagu tu lah lebih kurengnyo. Apo kito dak? Ha, banci deh, banci tu. Buleh tu masuk tu. Deh, banci untuk Palestin. Kak-kak tulung. Wak wi dah tak apolah. บาบอก เราทำงานพอเงินเดือนออก ผู้บริหารจะขอเงินค่าปรับ แต่เราไม่ให้ เงินนั้นจะเป็นหนี้ไหม Dah. Ha, kito bilo duit gaji tubik, ผู้บริหาร nok ปรับ kito. Hok ni ni ore panggil ado sebut al-muslimun ala syurutihim. Nabi sebut ore Isle di atah syarat-syarat mereko itu. Syarat berjanji lagu mano? Kalu tok berjanji tok keno baya. Kalu berjanji keno baya, keno baya. Ya ayyuhalladzina amanu aufu bil uqud. Keno sempurno akad janji lagu mano lagu tu. Kalu tok janji tok apo. Ado surat สัญญา siap turut tu. So, duo, tigo, empat, limo, ene, tujuh. Lagu tu. Neh. Ha, yo turut สัญญา tu. Deh. Ha, turut สัญญา ni. บาบอก กล้าไหม มีอะไรต้องหามาบอก บาบอก ถ้าไม่มีอะไรต้องหา พยายามทำ Yo meme lah keno usaho lah, ore panggil keno usaho, keno usaho lah. Bilo tak ado bendo kito keno usaho. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Babo, kito duk denga tak ado air semaye ni, babo. Sudoh semaye kito wirid-wirid kade-kade kok. Oh, air semaye jatuh kade-kade. Sudoh-sudoh mengaji kade-kade kito berdoa ni tak ado air semaye. Buleh doh, babo? Buleh berdoa ni tak ado apo, tapi ore panggil kalu ado air semaye tu molek, lebih molek lagi, hadap kiblat ke apo semuo deh. Ha, lagu tu lah. Ha, ado ambik wuduk tu molek. Tak ado wuduk pun tak apo. Buleh doa apo. Kok mengaji-mengaji tak, air semaye jatuh kade-kade. Buleh. Tak ado gapo deh, buleh deh. Tak apo. Dio tanyo tu yo. Yo, yo, yo. Terimo kasih. Samo. Assalamualaikum. Deh, dah tak ado gapo sat ni tu kito keno usaho lah deh. Keno usaho kijo gapo ni deh. Ha, duk mitok hok ore deh, tak leh. Dah, warung gagoh duk mitok hok ore, mitok kherok ore, tak leh lagu tu. Dah sebut lah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ma naqasa malu abdin min sadaqah," tak kure harto sore pado sedekoh. "Wala zulima abdun mazlamah fasabar illa zadahullahu izza." Tak dok ore hok yang sobar, dio keno wak nyanyo, melainke Tuhe tamoh mulio. "Wala fataha abdun baba mas'alah," tak dok sore buko pitu mitok, "illa fatahallahu alaihi baba faqrin," melainke Tuhe buko pitu sesok. Jadi sesok ore wak mitok ore ni. Sebab tu jange duk mitok ore. Ha, mitok hok ore, mitok. Usaho, kijo lah, kito ore mudo lagi, kijo mano-mano tak apo, hok halal. Nek, kijo hok halal, jange duk kijo bare hok haram. Tak betul lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, babo. Nok tanyo, duit zakat buleh wi dok tu ko nok Palestin tu? Buleh, buleh, kerano Palestin ni, Allah, habih doh yo, tak dok apo sekaro lebih lagi. Oh. Neh, buke sekadar miskin dok, habih apo gumuh-gumuh, tak dok apo sekaro. Oh, ore nok ong gi lah. Ya, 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 ya. Terimo kasih, terimo kasih. Assalamualaikum. Salam. Ado baru ni Syekh An-Nablusi fatwa kato, dan serupo tu jugo Ittihad Ulama Muslimin. Nah, Ittihad Ulama Muslimin Al-Alami. Nah, serupo tu jugo fatwa tu buat koh maso Turki baru ni ke. Dah buleh wi duit zakat. Dah koh maso Turki gepo bombing pah ni, Palestin koh teruk lagi lah. Nah. Daging kudo buleh make dok? Buleh make daging kudo, sembelih yo. Kudo buleh make. Ha, kerah, ha. Deh. Ha, sebab tu ore duk tipu tu, kato daging lembu, daging lembu keno daging kudo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Babo, nok tanyo sikit, eh. Ya. Ado deh hari nak, ado budok mudo duo ore duk mitok sedekoh, eh. Pah tu ado lah kotok yo tu gamba-gamba, kiro anok yatim ke kiro apo. Tapi jadi ado sepanjang tahun, eh. Ado seumur, jadi malah nak kali nak setahun duo tahun apo duk mitok situ. Pah tu nok tanyo lah bek hok sungguh ke hok itu bek tu. Buleh, kalu kito wi tu buleh pahalo ke dok? Yo gini deh, ore panggil kebanyakanyo apo kito tahunyo majlis tak tubik surat tu. Majlis tak wi surat lagu tu, tipu. Ha. Dah, raso sok jugo bek ado panjang maso tahun-tahun. Ha, pah tu majlis ni wi sebule-sebule ya. Boleh ke wi surat tu sebule-sebule ya. Ado tak wi mulo lagi. Hok tu tu duk mitok hok ore ya, tipu. Wak sendiri tu. วัยรุ่น. Budak lah lek umur 17, 18 tu pakai baju belango, pakai seluar juru lah napok. Napok juru hidup make fok iyo ya, hidup beli terosak gitu. Jadi banyok-banyok demo duk wi babo, napok lek kotok yo tu eh. 20, 20 tu, jadi buleh banyok-banyok kali-kali nak. Mugo tak ado, mugo sikit. Budok tahfiz ore tak wak lah ni. Budok tahfiz tak ado, tak ado. Anok yatim pun tak ado lah ni, ore tak ado buat. Dah tak ado doh. Sebab tu kito raso tipu, banyok ke tipu. Oh, di tu dio nak balah. Ado seumur duo ore budok tu. Tak, sekoloh tahfiz mano, fok yo pakat siap tu gi ado hok akik. Siap-siap dah. Kalu tu gi akik, sungguh, sungguh gapo. Banyok ke bohong nipu je. Tapi mugo bui ko ore ni mitok deh. Ya, ado sebut lah hadis Nabi, la tahillu mas'alah illa thalathah. Tak leh mitok melainke kerano tigo perkaro. Li faqrin mudqi', sesok telajok. Dah, yang keduonyo, iaitu ore panggil li dzi damin mufji', muji'. Dah, nok wak baik ngan ore. Yang tigonyo, kerano ore pikul bebe ni berat, supo kato duk caro budok anok yatim beratuh gitu ke. Tak ado duit nok caro, keno mitok ore. Deh. Ha, mufzi' gapo tu li dzi ghurmin mufzi', asal gitulah. Deh, ore caro supo ore duk pero anok yatim banyok-banyok. Hok tu buleh mitok. Pah yo mitok le rupo kerok tu jadi doso yo lah nok make duit. Kalu yo tipu ore wi buleh pahalo, tapi ore tipu doso. Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, "Man ghasyana falaysa minna." Sapo hok dah ghasyana, tipu kito, falaysa minna, buke pado puok kito. Doso. Ya. Jadi ore hok wi tu demo niat ikhlas tu jadi buleh pahalo. Apo? Buleh pahalo yo niat ikhlas. Dok apo. Ha, tapi dio kito raso sok, kito raso sok. Tak keno wi lah. Wi sekuk, sekuk tak apo. Tak apo, terima kasih. Salam. Assalamualaikum. Salam. Fiza Kaso ni cover babo-babo tu nombor 0811 depe tu. 0811892568. Lamat fardu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tanyo masalah sikit apo? Ya, ya. Molek. Semaye, kito semaye tak kuaso buleh berdiri lah, deh. Ya, ya. Kemudie, semaye takhir isi buleh dok? Semaye takhir isi. Semaye takhir isi buleh, ado apo. Buleh. Tapi afdal nyetok supo nge iftirash, panggil supo duk tahiyat pertamo tu, kalu buleh. Ya. Dio tak ado gapo, masalah sujud tu dio tak rapak lah takhir isi tu. Dio tak rapak lah tujuh anggoto, masalah sujud. Dak sujud yo tak ado keno sujud bek nu doh, yo nok sujud tak leh, tak leh sudoh. Sujud buat tunduk lebih pado rukuk sikit yo. Oh, ya, ya, ya. Tak ado masalah apo. Maye takhir isi tak apo, tapi lebih afdal iftirash, iaitu kito duduk supo nge tahiyat pertamo deh. Ha. Tahiyat lah. Supo duk tahiyat awal lah deh. Ha, tahiyat awal tu. Tapi takhir isi pun buleh. Buleh, harus buleh. Apo? Oh, kure afdal sikit. Itu ya. Ya, ya. Lah, terima kasih, Abang. Samo. Assalamualaikum. Tapi buke makno kato afdal tu, kalu tak leh duk nyetok rapak, mako duduk takhir isi. Sebab yo maye ni ore panggil hadis Imran bin Husain, dio jadi nyakit bawasir, tanyo Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi kato, "Qum salli qa'iman." Semaye berdiri, fa illam tastati' fa qa'idan, duduk. Fa illam tastati' fa ala janbin, ngiring, au mustalqiyan, telete, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Sebab tu, buat apo hok mampu. Kalu kito tak dok buleh duduk seperti tahiyat awal, mako kito duk takhir isi lebih afdal. Kerano gapo? Kerano tak leh duk lah tu. Tuhe sebut, "Fattaqullaha mastata'tum wasma'u wa ati'u wa anfiqu khairan li anfusikum." Buat apo hok kito mampu. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, "Idza amartukum bi amrin fa'tu min haitsu mastata'tum." Ha, lo ku suruh gapo, mako buat apo hok mampu lah. Babo, เราละหมาดฟัรดูก่อน แล้วก็ละหมาดชุดต่อได้ไหม Kito semaye fardu, lepah tu kito semaye qada pulok. Buleh dok? Buleh. Semaye qada ni, iaitu semaye hok tak ado duk dale waktu. Ado semaye tunai, semaye dale waktu. Kito qada selepah doh tu buleh, atau sebelum buleh. กู้เงินไปทำอุมเราะห์ได้ไหม กู้ธนาคารอิสลาม Deh, kito gi ku duit, berute. Deh, yo, ore panggil, kito tak dok wajib berute, kito nok gi haji ni. Nok gi umrah ni tak wajib berute ni, wajib bare kito dok ado. Kalu kito kuaso, mako wajib kito keno, nah, kito keno gi. Deh, atau kito keno jua dan sebagainyo, bare dok ado tak apo, tapi tak dok wajib gi duk berute, gi duk apo. Deh. Ha, kerano dikiro tak kuaso ore panggil, keno berute, keno apo sat ni. Ha, sebab tu, kito gi nyo, kito gi tak dok apo. Deh, kito. Tapi kalu berute gi soh dok soh, tak dok apo. ลูกบาโบเรียนฮาฟิซปอนดอกไหน ปอนดอกมุนดุ บาโบลีมุนดุ Ha, banyok tu sajolah deh. Apo ni? Doh lah. สำหรับเราบริจาคข้าวสารให้คนพิการแล้วเขาเอาของที่เราบริจาคไปขายเอาเงินไปซื้อยาเสพติด เราจะบาปไหม Kito wi berah kepado ore cedero sat ni, lepah tu dio jua berah gi beli bare tak molek pulok. Dok. Doso kito tak dok doso kito. Deh. Wala taziru waziratun wizra ukhra, tidak ditanggung doso oleh akan doso ore lain dok. Nah. Tak ado. ใครว่าธนาคารอิสลามไม่มีดอกเบี้ย ธนาคาร Islam tak dok ดอกเบี้ย. Meme ธนาคาร Islam tak dok ดอกเบี้ย deh. Tak dok ดอกเบี้ย nah, sebab ดอกเบี้ย tak leh. Tapi yo buat, iaitu yo ore panggil yo adolah, ore panggil yo ambik untung labo dan sebagainyo. Dan yo ado jual, yo ado jual ตราสาร gapo, yo ado apo, jual gapo panggil ado lah. Yo buke, yo bezo di antaro ดอกเบี้ย, yo bezo ado lah. ถ้าพ่อแม่เสียแล้ว มีที่ดินอยู่อาศัย 1 กว่า ถ้าตีเป็นเงินประมาณ 400,000 แล้วลูกๆ เก้า คนโตแล้ว ต้องอุโปะฮาจีไหม babo? Nah, mok pok mati, bilo mok pok mati saat ni ado kito wajib upoh haji, wajib. Deh, keno wajib cabut hute, cabut upoh haji. Upoh haji dulu pah tu hute. Deh. Ha, ado panggil dainullah haqqu an yuqda. Deh, bayar hute, bayar upoh haji gapo hute semuo keno bayar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Babo nok tanyo sikit boleh? Sayo duk istiqomah maye sunat belum subuh. Bo gi mari jatuh tu uzur 2 bule, uzur kalu bahaso Siye kato โรคซึมเศร้า, pah tu setik ado tak ado bek tu. Pah duk tanyo ore caro kato maye dok hok wajib doh tu, yo tu dok maye. Nok tanyo tu pah tehengo tu, kito nok maye sunat buleh ko dok? Kito duk qada tu, ha, makno tu hok 2 bule tu qada tak habih lagi lah. Kok 2 bule jadi gapo? โรคซึมเศร้า atau setik, panggil hile ado aka tu. Pah tu? Bagi tehengo siak ni, nok lah kato kito nok maye, nok istiqomah sunat belum subuh buleh ko dok? Qada tak habih lagi. Oh. Deh, yo nyakik supo gilo tak kaba ni tak wajib semaye. Oh, hile lah aka tu, tak ado ingat langsung. Lepah duk tanyo ore caro maye, dok kito hingo doh lalu ni. Dak, yo gini deh. Ore panggil kalu tak ado hingo lah, kalu tak ado ingat langsung dale waktu tu, tak ado keno qada apo. Oh, kalu tak ado supo waktu Zohor tu, mek belum Zohor lepah asar tu tak ado ingat apo sekaro, sehari tak ado ingat apo sekaro, limo waktu tak ado keno qada apo. Tu tak ingat maso, tak tahu gi duk mano. Tak keno qada. Yo qada gapo, yo hile aka, yo wajib ni, wajib hok kaba yo. Oh, yo hile panggil kalu bahaso kapung kato ngiye pah wanok ha, bek. Tak kaba apo karo? Dok kaba. Bo kaba kakok tu ado kalu mari yo maye, ha, yo bek tu kakok duk caro. Dak. Kalu kito ingat kito maye. Ha, nok yo tokoh yo ingat lupo panggil. Pah yo ingat tak ado tuwe diri dak, bahaso lano tak ingat langsung. Kito maye tu 2 bule tadi tak tahu gi kano, setengah Tuhe ambik aka gi tak ado. Oh tu. Nok tulung diri tak leh, ha. Oh tu. Tak ingat apo karo? Tak ingat. Kena dok ore? Kena koh demo mari ziaroh bek tu yo lah, bo demo mari bo 2 minit tu hile tak ado. Hile tak ado. Oh. Pelik, pelik uji. Oh tu, tuwe sendiri lah ni. Ya, ya, ya. Oh, yo tak ado hile aka, tak ado. Ni hengo tu duk raso kok, raso bek nok maye sokmo, istiqomah kito duk maye doh. Cumo biaso ngan dio mato dio qada tak habih. Duk maye hok sunat ha, jadi duk lekah tu. Deh. Yo panggil kalu qada tak habih, tak leh semaye sunat meme lah kalu qada tak habih, tapi yo qada saat ni tu duo karo. Pertamo, kito tak dok keno duk qada kato sehari ni keno wi habih atau sebule, tak dok. Iaitu kito qada setiap waktu, pah tu kito niat nok qada semuo. Pah tu kito semaye sunat apo? Pehe dok? Maknonyo, kalu contohnyo, kito qada setiap waktu doh, kito butuh 2 bule, misal kito qada lah Zohor, Asar, Maghrib, Isya. Pah tu, kito qada, dan kito qada doh ni buleh semaye sunat. Tok semesti kato keno irhaq. Irhaq ni letih penat, maknonyo selagi mung tok habih hari ni keno buat 10, 20, buke lagu tu. Neh, buat apo yang mampu, lepah tu pulo, kito qada doh hari ni, kito duk qada sokmo doh, pah tu kito semaye sunat. Ado apo? Pah hok 2 bule tu aka hile tu. Aka hile tak keno maye, tak ado keno qada, ado sebut rufi'al qalam, tok kiro saloh an thalathah. Tak ado keno ambik saloh gapo pado tigo, anis sabi pado budok hatta yahtalim, budok saat ni tu yo baligh, wa anil majnun hatta yufiq, pado ore gilo sehinggo kaba, Wa 'anin naim hatta yastaiqiza, daripado ore tido sehinggo yo kaba, yo jago. Pah kito ore panggil tok ingak pekaro 2 bule tok kena ore, makno tok dok akal. Bilo tok dok akal tok wajib maye mulo lagi. Tok kena. Tok kena. Ore tuo sendiri pun tok kena. Ha, tok dok keno qada apo. Yo tok dok wajib mulo lagi hok tekoh tu tu. Alhamdulillah. Terimo kasih, Babo. Samo. Ha, assalamualaikum. Assalamualaikum. Salam. Semogo Allah Taala sembuh penyakit lah. Insya-Allah. Ya, ya, insya-Allah. Dah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.